Lahelo jo, patumi pen neli ke post photo a video abang lo, nanglitum nanglangdun iknoi. Dak kopipisi neli selam pon ma, to tangte start nang de, labang ke lang a-ok. Ajat a-ok aphu ta kali di, lang a-ok, mane borok he, borok ok ajon akethe jo. Lasi non abang ke la sapha ponpo pule di, ejon ve to biling amatsi neli la chutney selam ponde pulo. Kaprek kaprek ason dolang dak kepidunji hedi. La ingti pen ekdom cham pamelo, kangle pakak pamesi hedi. Neli lang pensi ako cham pon thulo lapen ako alip bai tite kiphiji mati di, la kiphi logo si alip ke ekdom sekdun lapo amatsi neli alip bai tite detlo, sapha pamelo hedi. Lapen dak kepidunji neli la vorek jo kasu. Dhuniya doplong te anso se si kemelo, lapen la vorek jo kasu ta me-o angni me-bik mati di lata. Amat vorek jo kasu pidunlo, la hem along birik thini thethom do, lata lik ponpo pulo. Sopik laso birik hedi. Abirik arong ta ekdom lokrura jo, kopi pon ne chinidetlo, seta athe kedopik dolang hedi, seta non kejok ni la-an nangliklo, lapen neli dak phurui athe pidunji. Lasi la phurui athe di, dak soka langme pakar do amatsi dak phurui athe si kiphidunlo. Kiphi phurui athe ke ekdom angnim ta nemprupik mati di, amatsi neli kiphisi pidunji pulo, lapen ok abang ke kiphi men-etlo jo. Lahai non. Nanglitum ta ok kiphi nangli ning hang ma, lang ok kiphi hedi. Lapen lang ok kiphi ke kaprek kaprek pen chutney keselam chome-o. Lapen non abang ke neli la phurui athe pensi selam ponpo pulo. Nanglitum son selam ma selamle neli han comment box along than pachini ik tha de. Neli ke kecho ning hang-o ason dokjok titi mati di. Lapen phurui athe abang ke neli thethom ke-en pon. Ekdom theklo keso alongsi pipol mati di, amat men daprang la hedi. Ladak kepidunji la ok abang la hedi. Anke harsun ke-er, harsun kelok, vorek jo kasu, anke birik thini si pidun, kalite sopikpo. Athe la thini ve birik thedi ke soso kalilo. Anke ta phurui athe ta ahu hek-er chadetlo. Non abang ke ok ta angsu lahai hek-etlo hedi. Angsu abang ke pidundetlo, la aphu abang ta bikoklo hedi, kalite angsu kor chokchok le pu mati di. Ke laso ta lep nina la jo, paphirso nilo kalite tumno dakpo. Ke ingti pilo, jangthu kevai pilo, lapen non harsun kelok, harsun ke-er do-an tha di lapu ekdom tum pon-etpo jo lahai non. Lasonsi neli selam pon la phurui athe pen hedi. Phurui athe pen lang ok achutney kitum hedi. Chomepik, nanglitum ta chobai te lason choselam ik tha. Anke dak nempo pidun nangpo. Anke chomepiklo. Anke tang-etlo pini recipe ke lalo jo. Nanglitum le tumi neli photo post pen le ok aphu pangkorang hedi. Laso ok aphu lo jo. Borok ok aphu si pangkorang bikok hedi. Lahai non, ok aphu dokok ma hedi, neli ta lapu bidun koklo. Kangnek ponloklo, neli ta lake selam pon ke hedi. To tangte pini recipe daksi ington ikpo, ma nanglitum ta choselam ik tha. De, kardom.